Waliqllachu sumaqllachu imaynallan kashankichis yaw munasqay saqra maqt'akuna p'asñakuna imaynallan kashankichis wawachaykuna ñañaw munaychama kasqanki. Kunanmi noqa kashani kay Acuarela del Sol chay wasinchis chimpachapi qhawariysi kay kashan Acuarela del Sol yachay wasinchis. Chilina chay aqna hatun wasinchispin kashani. Kaymanta pacha noqa yachachiq Henry hatun napaykuyta mayarq'arikuyta qankunaman apachimuykichis llapallaykichispaq tukuy sunquchaymanta pacha. Chaymantataq kunanmanta pacha llank'arikuykunata noqa parlarimusaq, rimarimusaq, qankuna uyarimunkichis chay hinaspataq qillqankichis qillqa mayt'uykichispi. Aqnan kashan kay. Kutiramunchisña. Kunanqa kaypiñan kashani munasqay yachaqkuna wawaykuna. Kay yakunchiswan kuska kashani kunan p'unchaw. Huk chikan parachapas qhawayta haqaymanta rikhuriyamushan, haqaypas phuyukuna kashan qhawari. Ashkha phuyu. Kay kawsaypi, kunan kawsaypi hatun llakirikuypin kashanchis. Kay hatun unquy llapan tiqsimuyunchispi rikhuriramun. Kaypaq sutin coronavirus COVID-19 nisqa sutiyuq. Imataq chayri? Kaymi hatun unquy. Imataq unquqri? Unquy wañu wañu kashanki chaymi unquy. ¿Ya? Runa simipi imaynataq kanmanri kay unquy? Sutinmi kanman chhulli unquy. Ima chhulli unquyri? Chhulli unquyqa ashka unu sinqaykimanta aqnakama chaymi chhulli unquy. Aqna aqna kanman kay coronavirus unquy unquspas. Manapuni wasinchismantaqa lluqsisunchichu. Imatataq ruwasunmanri? Wasillanchispi kasun. Uyariwaychis allinta uyariy. Wasillanchispin kasun. Ama maytapas lluqsisunchischu. Amapuni maytapas lluqsisunchischu. Chaymantataq imatawanpas ruwasun. Makinchista, makinchista, kay makinchista ashkha yakuchawan maqllikusun sumaqta. Chaymantataq ch'iqllaqpapas kay hatun marq'anchiswan pakakuswan hanata nispa. Pakakuy. Aqnan chay pakakuy. Entonces, nispa pakarikusun kay hatun marq'anchiswan. Chaymantataq ama qhilli makiwan ñawinchista, sinqanchista, siminchista tupayukusunchu. Amapuni qhilli kasqa chayqa ama, ama, ama llamikusunchu sinqanchista, siminchistito mi nitaq uya ñawinchistapas. Qhilli kaqtin chayqa. Qhilli imata? Qhilli, qhilli, qhilli aqna. Kaymi qhilli. ¿Ya? Entonces, amapuni qhilli makiwanqa llamiukuychu kay uyaykitaqa. Chaymantataq amapuni kaychu haqay ashkha runa runamanqa, ama richu ashkha runa runamanqa. Kayta yuyachimusaykichis. Amapuni mancharikuypiqa haykuychischu. Ama imawanpas mancharikuychu. Ama ama chaymanqa haykuychu. Sumaqllata kawsay. Manan kayllachu kawsayninchisqa. Manan kunan p'unchayllachu tiendamantapas imatapas rantiswan nuqallanchispaq. Ama chaytaqa ruwaychu. Aynipin kawsasun. Ayniyuy, ayniyukuy, munayuy, munayukuy. Yachay allinta. Ruway, ruway allinta, rimay allinta. ¿Ya? Entonces, chaykunapin sumaqta kawsarisun. Chayllatan sumaq munasqay waway kaymanta pacha rimarimuyki. Sumaqlla wasillaykipi kakuy, tayta mamaykiskunawan, wayqi panaykiskunawan sumaqllata kawsariykis. Allintataq mikhuriykis. Mikhuriy sumaq mikhukunakunata. Ashkha unuman wakiykita maqllikuy qhawari ashkha ununchis. Pacha mama, yaku mama, unu. Sumaq ununchis. Tupananchis kama.